Khulumkha, ang Saina Rupini. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailai phirano tini koktwma bokhorok. Dalbidal scheme ni bisingtwi tongkosong lukurok je sep saprok manwi tongmani, abono muitu khlaimani logi logi lai thangjak jorao manjakmani jwngjalrokno bo muitu narwknani nango. Cha salo Khowai Town Hall nogo amchaini beneficiary rok bai kok salaimani seminar pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Chasai horo Tripura hasteni thangnai AA01MC8323 manwini khungsa container malkhungo manjakha 44 packet siddi kwran. 44 packet bisingo tongo 550 kg siddi. Patimungo container malkhungni driver tei assistant no romkha Assam Cholaibari thanani police. Manjakmani siddi rokni hatio hati dor 55 lakh ni slaibo kwbang wngnai. Haino hai tolao ongkhorkha petrol tei diesel ni mulaja. Petrol tei diesel ni excise duty o 8 rupees per litre petrol tei 6 rupees per litre diesel khe kisa rwnani uansukmung naharkha ha kotor haphang. Cha salo tweet khlaiwi o koktwma saklaikha Union Finance Minister Nirmala Sitharaman. Abo bai petrol ni mulaja kisanai 9.5 rupees tei diesel ni mulaja kisanai 7 rupees. Abo hai kheno Ujjwala gas scheme ni gas cylinder o 200 rupees khe subsidy chujaknai hwnwi saklaikha ha kotor haphang. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongbarino bwskango tonwi cha salo haino hai 40 family ni 111 voters BJP, IPFT tei CPIM bodol yakarwi romkha Tipra Mothani bana. Bodolni bana yaphari borokno ramjak sogwi naharkha ADC ni Deputy CEM Animesh Debbarma, MDC Robindra Debbarma tei West Zonal ni Chairman Ranjit Debbarma akosong. Sak bedogwi phainai joto adongrokni bagwi bebagwi kaibrwi chisa sanmungo ha kotorni Home Minister Amit Shah bai malainani bagwi kokrwi salo Delhi thangnai TUIRPC ni khoroktham adong. Cha salo Rajakhor Oglini Kunjabon Quarter Complex o kaisa kokthum panda ringwi o koktwma saklaikha TUIRPC ni achukphang Daniel Debbarma. Cha salphungo bangundri phaiwi nok sakao buphang phangnwi baiwi kwlaimani bai baikhrubwi thangkha khoroksa borokni khungtham tongthai nok. Abo bai sago dukhu mankha Osim Pal mungwi khoroksa borok. Patimo Ambasa bwkhasteni Dalubari amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Dalbidal scheme ni bisingtwi tongkosong lukurok je sep saprok manwi tongmani, abono muitu khlaimani logi logi lai thangjak jorao manjakmani jwngjalrokno bo muitu narwknani nango. Cha salo Khowai Town Hall nogo amchaini beneficiary rok bai kok salaimani seminar pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Cha salo hasteni hukbar tei RD bedekni saktharmung bai Khowai Town Hall nogo khlaijakha amchaini hukbar khlainai tei PMAYG scheme o nok kwtal mannai beneficiary rok bai kok salaimani seminar panda. Chati kwthar mwchwngwi pandano chengsawi rwkha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Pandao manjakha Bidhan Sabhani naikol phangjwk MLA Kalyani Roy, MLA Pinaki Das Chaudhary, Tripura Sport Council ni Secretary Amit Rakhi tei Khowai District DM LT Darlong no khobwi kubun ojamarok. Pandao kok sanani thangwi hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb sakha, dalbidal scheme ni bisingtwi tongkosong lukurok je sepsap manwi tongmani abono muitu khlaimani logi logi lai thangjak jorao manjakmani jwngjalrokno bo muitu narwknani nango hwnwi. এখন আমি প্রতি পৃষ্ঠা পর্যন্ত সঙ্গে বসবো, একটি একটি প্রান্তে যাব এবং নরেন্দ্র ভাই মোদীর নেতৃত্বে 23শে ত্রিপুরাতে জনতার সরকার আবার বসাবো। সেই দিশাতে কাজ করার জন্য আমি নিজেকে ওই দিশায় নিয়ে যাওয়ার জন্য আপনাদের কাছে এসেছি বন্ধুরা। বন্ধুরা, বন্ধুরা, এখানে বড় মাত্রায় চা শ্রমিক রয়েছেন। এই রাজ্যের মধ্যে নয়, পুরো দেশের মধ্যে সবচাইতে যদি অবহেলিত গরিব কোনো সম্প্রদায় থাকে, চা শ্রমিকরা। এই চা শ্রমিকরা খোয়াইবাসী দেখেছে, কোনো আন্দোলন হলে, কোনো লাইন হলে, কোনো মিছিল হলে সবচাইতে বেশি তাদের লাইন দেখা যেত। মনরেগার লোভ দেখিয়ে তাদেরকে সেই লাইনের ভিতরে লাগিয়ে রাখা হতো। আজকে আমি সেই চা শ্রমিকদের বাড়িতে গিয়েছি, তো আমি দেখি যে বলছে, এখানে কোনোদিন এমএলএ আসেনি, এখানে কোনোদিন মন্ত্রী আসেনি, তারা কোনোদিন কোনো পলিটিক্যাল পার্টির সম্বন্ধে ধারণা নেই। এইভাবে তাদেরকে দাবিয়ে রাখা হয়েছিল। আর আজকে এই সরকার, কোনো চা শ্রমিক, কোনো ব্যক্তি আমার কাছে যায়নি। আমরা প্রায় 100 কোটি টাকা খরচা করে তাদের জীবনমান উন্নয়নের জন্য এই প্রথমবার জমির মালিক বানানোর ঘোষণা এই সরকার করেছে। 2 গন্ডা করে জমিন আজকে আমি তাদের হাতে তুলে দিয়ে এসেছি। বন্ধুরা, আজকে তাদের বাড়িতে জমিন হবে, ঘর হবে, শৌচালয় হবে, জলের কানেকশন হবে, 5 কিলো করে ফ্রি চাউল পাচ্ছে, তার সঙ্গে সঙ্গে আয়ুষ্মান ভারতের কার্ড হবে, ভাতা পাবে, তারা ছেলে মেয়ের পড়াশোনার জন্য সুবিধা পাবে, রাস্তা পাবে, সবগুলোর ব্যবস্থা এই স্কিমের মধ্যে রয়েছে। বন্ধু, আজকে আন্দোলন করতে হয় না, আজকে রাস্তায় নেমে মুর্দাবাদ জিন্দাবাদ বলতে হয় না, আপনে আপ এই সরকার করতে চায়। বন্ধুরা, জল জীবন মিশনের মাধ্যমে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে 2019-এ শুরু হয়েছে, কিন্তু এই সরকার 2018 ডিসেম্বরে অটল জলধারা মিশন, সেটাই স্কিম ছিল, প্রতি ঘরে ফ্রিতে জলের ব্যবস্থা 2018 ডিসেম্বর থেকে আমরা শুরু করে দিয়েছিলাম। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে দ্বিতীয়বার সরকার আসার পর ওনার সবচাইতে বড় স্কিম জলই জীবন, প্রাণ দেওয়ার জন্য ফ্রিতে 2024-এর মধ্যে পুরো ভারতবর্ষে প্রত্যেকের বাড়িতে জলের কানেকশন দেওয়ার জন্য তখন অটল জলধারা মিশন আর জল জীবন মিশন মিলে প্রতি গ্রামে ঘরের মধ্যে ঢুকে যাচ্ছে। বন্ধুরা, কেউ কোনোদিন কল্পনা করেনি যে তার বাড়িতে জলের লাইন আসবে। কোনো ব্যক্তি আমাকে বলেনি ফ্রিতে আমাকে বাড়িতে জলের লাইন দিতে হবে। খোয়াইতে কেউ আন্দোলন করেনি, কেউ আমার কাছে একটা চিঠিও দেয়নি। কিন্তু মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে আজকে 2.4% জলের কানেকশন যেখানে ত্রিপুরাতে 2018-র আগে ছিল, পুরনো সরকার থাকতে, সেটাও পয়সা দিয়ে। Pandao amchaini bwrwi tei chakra borokrokni manjakmari belai mokolo kwlai thotok. Pandani paithago Khowaini Bharat Tirtho ICDS Center o amchaini tongkosong lukurok bai malaikha Biplab Kumar Deb. Aboni yagulo ICDS Center ganao narika buphang kaikha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Chasai horo Tripura hasteni thangnai AS01 MC 8323 marini khungsa container maikhungo manjakha 44 packet siddi kwran. 44 packet bisingo tongo 550 kg siddi. Patimungo container maikhungni driver tei assistant no romkha Assam Cholaibari thanani police. Manjakmani siddi rokni hatio hati dor 55 lakh ni slaibo kwbang wngnai. যথেষ্ট, যথেষ্ট। এই সংখ্যা তো Haino hai swngmungni kwcharo Tripura Police, drugs free haste snamnani imangni naharmungno haino hai harpek silkha Tripura Police ni ojamarok. Hasteni kainichiba check post laiwi bahai khe Assam haste sogwi mankha 550 kg siddi kwran twijak Tripura hasteni thangnai khungsa container maikhung. Abono twi kotor swngmungo tongo tabuk haste police ni ojamarok. Koktwma khe hai, Chasai horo Tripura hasteni Guwahati thangnai AS01 MC 8323 marini khungsa container malkhung Cholaibari check post laiwi Assam hasteo habwimani paithago malkhungo naitugwi manjakha 44 packet siddi kwran. 44 packet bisingo tongo 550 kg siddi. Patimungo container malkhungni driver tei assistant no romkha Assam Cholaibari thanani police. Investigation ni mungwi romjaknairokni bumung sannani nailiya Assam Cholaibari thanani police. Phiyaba khoroknwi romjaknairokni bisingo khoroksa mukchak tei khoroksa wanjwi mwkhang. Manjakmani siddi rokni hatio hati dor 55 lakh ni slaibo kwbang wngnai hwnwi sakha Assam Cholaibari thanani in charge Niranjan Das. দৈনন্দিন যেটা আমরা নাকা চেকিং যেটা চালিয়ে যাচ্ছি আর কি, তাতে আমাদের সফলতা আসছে। আর আমাদের মাননীয় পুলিশ সুপার শ্রী পদ্মনাভ বড়ুয়া আমাদেরকে ফোন যোগে আর এভাবে আমাদেরকে এনকারেজ করে থাকেন আর কি, যাতে আমরা লেগে থাকি, আর বারংবার যাতে আমরা এগুলি রিকভারি করতে পারি, তার জন্য কিছু টিপসও দিয়ে থাকেন। তো ওইভাবে আমরা পেয়ে যাচ্ছি আর কি বারংবার গাঁজাগুলি। তো আজকে সন্ধ্যার দিকে পুনরায় একখানা গাড়ি ওই চুরাইবাড়ি নাকা পয়েন্টের এখানে আসে। আসার পরে আমরা গাড়িখানা তালাশি করি। তালাশি করার পরে তাতে আমরা কিছু অবৈধ গাঁজা পাই। তার পরিমাণ আনুমানিক 555 কেজি, আর বাজার মূল্য হচ্ছে 55 লক্ষ টাকা। তাতে আর অন্য সামগ্রীও ছিল, ক্র্যাক ছিল, তারপরে আপনার ইয়ে ছিল, রাবার ছিল। তো গাড়ির চালক ও সহচালককে আমরা করায়ত্ত করেছি। আর এই মর্মে এনডিপিএস অ্যাক্ট মতে আমরা এখানে কেসও রুজু করেছি। ইনভেস্টিগেশন তো চলছে আর কি, জারি আছে। Romjaknai khoroknwi siklarokni sakao NDPS Act kerongo FIR naharwi chaitogwi naitugmungo ongkhorkha Assam Churaibari thanani police. Kokti salo borokno Hangkor Dorbar nogo tisanani police. Yang tei khaksa phaising sersaya sernwiya eba kainwi kainwi packet boya, kaibrwi chibrwi packet bisingo 550 kg sidi twijak police ni chubachu kwrwi hinkhe bahai khe kainwi chiba check post laiwi thangmankha o container malkhung. Patimungno twiwi bukhuk twi kupulung haste police ni kuchuk kotor ojamarok. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai tolao ongkhorkha petrol tei diesel ni mulaja. Petrol tei diesel ni excise duty o 8 rupees per litre petrol tei 6 rupees per litre diesel khe kisa rwnani uansukmung naharkha ha kotor haphang. Cha salo tweet khlaiwi o koktwma saklaikha Union Finance Minister Nirmala Sitharaman. Abo bai petrol ni mulaja kisanai 9.5 rupees tei diesel ni mulaja kisanai 7 rupees. Abo hai kheno Ujjwala gas scheme ni gas cylinder o 200 rupees khe subsidy chujaknai hwnwi saklaikha ha kotor haphang. Hayungo Indian currency ni rangmari tolao kwlaimani bagwi khaksa phaising ha kotor gwnangwi petrol tei diesel ni mulaja belai morokmani tei khaksa phaising watwi phaiwi ha kuakmani bai Assam Agartala lahar muthupjakni bagwi hasteni lukurok kwmangmao kwlaiwi haste gwnangwi nukjakha petrol, diesel tei dalbidal manwi khwnwirokni biyalni tongkhor. Phiyaba abo hai biyal tongkhorni jorao charsa horo haste tei ha kotorni joto lukurokni bagwi phaiwi sokpaikha kaisa kaham koktwma. Haino hai petrol tei diesel ni excise duty kisa rwnani uansukmung naharkha ha kotor haphang. Abo bai haino hai tolao ongkhorkha petrol tei diesel ni mulaja. Petrol tei diesel ni excise duty o 8 rupees per litre petrol tei 6 rupees per litre diesel khe kisa rwnani uansukmung naharkha ha kotor haphang. Cha salo tweet khlaiwi o koktwma saklaikha ha kotorni Union Finance Minister Nirmala Sitharaman. Abo bai petrol ni mulaja kisanai 9.5 rupees tei diesel ni mulaja kisanai 7 rupees. Abo hai kheno Ujjwala gas scheme ni gas cylinder o 200 rupees khe subsidy chujaknai hwnwi saklaikha ha kotor haphang. Abo bai charsa hordipor ni simi hasteo petrol ni mulaja 99.46 rupees tei diesel ni mulaja 88.41 rupees wngkha. Hasteo petrol ni mulaja kisakha 8.80 rupees tei diesel ni mulaja kisakha 6.84 rupees. Swkango haste petrol ni mulaja tongmani 108.26 rupees tei petrol ni mulaja tongmani 98.25 rupees. পেট্রোলের রেট এবং ডিজেলের রেট কিভাবে কমেছে, কত করে কমেছে? হ্যাঁ, আজকে পেট্রোলের রেট আগে ছিল 108 টাকা 26 পয়সা, এখন কমে দাঁড়াইছে 99 টাকা 46 পয়সা। পেট্রোলে কমলো এই পর্যন্ত 8 টাকা 80 পয়সা। ডিজেল আগে দাম ছিল বারোটা, কমার আগে 95 টাকা 25, এখন কমে হয়েছে 88 টাকা 41। Haste waisa bai abo hai khe petrol tei diesel ni tolao ongkhormani bagwi kokti salo petrol tei diesel nanani phainai lukurokni mwkhango nukjakha tongthokmani mari. খুব ভালোভাবে দেখতেছি। এরকম ভাবে কমলে তো জিনিসপত্রের দাম ভালোই হয়, ঠিক আছে না? Petrol tei diesel ni mulaja tolao ongkhormani bagwi twrwk twrwk sabrumni nangmani manwi khwnwirokni mulaja bo tolao ongkhornai, abo tei sanani kok kwrwi. Rajakhor Aguli simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongbarino bwskango tonwi cha salo haino hai 40 family ni 111 voters BJP, IPFT tei CPIM bodol yakarwi romkha Tipra Mothani bana. Bodolni bana yapharwi borokno ramjak sogwi naharkha ADC ni Deputy CEM Animesh Debbarma, MDC Rabindra Debbarma tei West Zonal ni Chairman Ranjit Debbarma akosong. Talsni talcharni yagulono hasteo khlaijaknai Bidhan Sabha chongmari, aboni bagwi yaphao belai jora kisa. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongbarino bwskango tonwi sabrumno haba ongkhorjak hasteni dalbidal bodolni thwngkwrwng ojamarok. Abo hai kheno phainai 2023 Bidhan Sabha chongbarino bwskango tonwi sabrumno Tipra Mothani bwkhaktwi haste gwnangwi khlaijagwi tongo meeting misil tei dalbidal joining pandarok. Abo hai kheno chasalo Borok Kathal amchaio luajijakmani kaisa hati kuthum panda. Pandao narwai wngwi manjakha ADC ni Deputy CEM Animesh Debbarma tei MDC Rabindra Debbarma. Pandao 40 family ni 111 voters BJP, IPFT tei CPIM bodol yakarwi romkha Tipra Mothani bana. Bodolni bana yapharwi borokno namjak sogwi naharkha ADC ni Deputy CEM Animesh Debbarma, MDC Rabindra Debbarma tei West Zonal ni Chairman Ranjit Debbarma akosong. Tini ani logi o totally 20 family mankha. Chwng motamoti chwng khai BJP ni no, BJP ni 20 family tei IPFT ni kisu mane dui tin family hai. Mane tamo naharmungo phaikha, Bubagrani hamjakmungo da phaikha, Greater Tipraland no hamjagwi hai? Bubagrani hamjakmung Greater Tipraland no hamjakmung. Nwng BJP khaimani bwswk balok? BJP khaimani jokhon te oboni sa age Tipra Motha bai Tipraland no borok je thansa wnglai phuru. Aphuru borok thansa wngwi nai, aphuru kaklai phuru jikhe chwng jonosadharon no jang jang side o chwng kuklai thanglai ya bahai khe. Puila phuru khe chwng IPFT tongmani no, ar pore khe chwng oino side o saka chwng BJP thangkha. Tamoni bagwi hinba neta rok thansa kwrwi hinkhe bo chwng jonosadharon ba tamo nai ba. Baksa BJP thangkha, baksa IPFT korokha, baksa CPM abo hai khe wnglai kha abo. Nini sinimung? Village Champuikami. Ang 2009 ni simi IPFT songothono somorthon, IPFT samung khaikha. Tabuk 2022 choli tongo, 22 porjonto o IPFT no tongmani. Hai khe ba ang a IPFT o a samungno khaimaya nuhurwi tini ang Tamoni bagwi phaikha tini Tipra Motha o? Motha o, mane ang songjukto wng phaikha. Tamoni bagwi phaikha? Tripura Land eba Tripura Greater. Nwng IPFT ni tamo post tongmani na? IPFT o ang kaisa post tongmani, president o tongmani, erpore local president, erpore Tripura Mothani Phankrak Bodolni kaisa assistant secretary tongmani. Nini bumung khe? Ani bumung khe Kishore Debbarma, ex-man. Borkathal bazarni kaisa matho joining program o bwchalaijak. Tini oro juda juda bodolni BJP, IPFT, CPM juda juda bodolni 40 families ni 111 voter Tipra Motha o Bubagrani thansani mario phai borok join khlai phaikha. Ebong Greater Tipraland ni bagwi borok choba khlainani bagwi chwngbai phaikha. Tini o lamsokmung pandao tongo o amchainino chini borom gwnang MDC Robindra Debbarma, chini Tipra Mothani leader Sir Ranjit, oro tongo chini bwrwi mothani adongjwkrok, tongo oro Sumili sub-zone ni chairman chini Sobin Debbarma, YTF, TWF Tipra Mothani kwbangma adong tei adongjwk songrok tongo. Tini je phainai takhuk songno chwng khabai khukbai lamsogo borokno, ebong mo joining bai wng amchaio Tipra Motha ebong chini je choba Greater Tipraland ni choba omo teibo strong nai. Hambai. Pandani paithago amchaini kisachwk thuruk bosongni lukurokni yago yapharwi rwjakha richum. Pandao amchaini bwrwi bororokni manjakmani mokolo kwlai thothok. Hejamarani simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang. Sak bedogwi phainai joto adongrokni bagwi bebagwi 41 sanmungo ha kotorni Home Minister Amit Shah bai malainani bagwi kokri salo Delhi thangnai TUIRPC ni khoroktham adong. Cha salo Rajakhor Oglini Kunjabon Quarter Complex o kaisa kokthum panda ringwi o koktwma saklaikha TUIRPC ni achukphang Daniel Debbarma. Bolongni kiphilmani jorao sak bedogwi phainai lukurokno kok rwjak tongmani hai khe kok narwkliya haste tei ha kotor haphang. Rwjakliya borokni thangwi tongnani bagwi dalbidal manthai sokthai. Rwjakliya tongnani borokno tongkwchangni tongkhor. Aboni bagwi kwbangma bisi romwi borokni dalbidal manthai sokthairokno twiwi laharo ongkhorjak sak bedogwi phainai dalbidal mothani ojamarok. Abo hai kheno sak bedogwi phainai joto adongrokni bagwi bebagwi 41 sanmungo ha kotorni Home Minister Amit Shah bai malainani bagwi kokti salo Delhi thangnai TUIRPC ni khoroktham adong. Cha salo Rajakhor Oglini Kunjabon Quarter Complex o kaisa kokthum panda ringwi o koktwma saklaikha TUIRPC ni achukphang Daniel Debbarma. Kokthum panda bini logio tongkha TUIRPC ni adong Michael Jamatia. Puilano hasteni chobani takhuk bukhuk songno chibai. Ha tei dophani bagwi choba khlai phainai, samung tang phainai chini okrarok tei chwngbo tang swrwngnairok. Tangphuru o chubanai kwbangma kamio case khlaijak, kwbangma bodol haba lenglai phai phano borok khorsajakya, naijakya, tei manthai khasijak, kwchajak. Abono twino tini TU IRPC ni kaisa press meet khwna chwng Delhi o thangwi tongo. Chini 41 demands aro chwng tongo, chini manthai, tei chwng wai wai lama kasukha, tei bui bui hamjakha sajakha. Tabuk chini Home Minister bai chini tabuk kok salainani bagwi lama wngjak. Chwng salainai, chini demand yapharnai, tei chini ha dopha thansa o chwng tongo, thansani mari o. O chubanani samungo bo chwng thangwi tongo. Hwnkhe tini ang TU IRPC ni president, tei ani logi tongo chini member, chini Michael Jamatia. Obono chini manthai bisingo chwng saimano, joto yak kisa phainai bisingo TNV, ATTF, NLFT, nini sengkrak, abo kwbangma tongo. Manya manbaiya khoroksa khoroknwi khe phainai no manya kuk. Oro kwchari lai tong bagwi chwng tabuk aro chini je demand wngma tong phano saliya sijak. Haiphano abono twi salaina bagwi chwng thanglai tongo. Chwng chini tamnai kok salainani green signal chwng mankha. Tei aro kok mani yagulo bo aro sab sabo tong, sabo sabo salai khe abo sinai, chwng abo tabuk saliya. Tangkhe chini dopharokni bagwi je kwchajak manna tongmani, a bisingo tongo nini Roman script, tei a bisingo tongo nini Inner Line Permit, tei kwbangma chini sak thangwi thang, a bisingo tongo nini Roman script, tei a bisingo tongo nini Inner Line Permit, tei kwbangma chini sak thangwi thangna bo tongo, dophani bagwi bo tongo, tei khlaijakya tongo ATTF ni agreement kwbangma, TNV ni kwbangma, a bisingo tamnai NLFT Montu kamini group ni, NLFT NB ni, tei abo sara bo thani sakla khoroksa khoroknwi khe phainai, chubanai hinwi case kwbangma wngjak, case rok pai sudu tongphano tongkho abo hai. Sudu bai simi ya, yak tisai pai bo baksano ayang bai tongo hinwi ringkha, mobile seize khlaima tabuk kiphilwi riya kho. Abo hai kwbangma tongwi tongo, hwnkhe sak nangya. Miya train o kasa phuru bo khoroksa wanjwi malaimani, Bangladesh hinwi sao. Bini kaka song bo songkhe oroni kagoj khlai bai khe bo pai khe phaisinai hinwi sao. Hwnkhe tamni borok hai khe guri tong mankho, sengkhe guri tong maya. Boni bagwi chini choba to omo hai wngphano thaglak. Chwng tabuk ayang salai nai wngya hwnkhe to chwng chini choba kotor chwng khlai thanai, norok nuknai. Hwnkhe obono khwna chwng thangwi tongo, thangmani salaima o, bujra thansani mari o bo, thansani samungo bo nuknai hinwi ang saka, aphuru nok sisinai aswk no tini. Khorok bwswk thangnai norok? Chwng ta hujra to khoroktham, chini GS Ananta Debbarma, ang Daniel Borok, chini Michael, tei ar thangkha hwnkhe aphuru saisini tabuk saliya. Acha, no bahai khe malai, mane bahai khe appointment manna kha? Chwng saka abo, Amit Shah bai malainani se bahai khe. Twma bising twma saka, puila hwnkhe ayang tamnai Dimasa chairman chini yak tisajak, ayang twi simano yang twi chance maya, haiphano ayang twi formality yang ole MP no sadi hwnkhe MP no swng rwkha, hwnkhe MP sakhe. Phiyaba buphuru eba bo salmario ha kotorni Home Minister Amit Shah bai malainani TU IRPC ni adongrok. Abono twi swrai swrai khe mungsa phirokmung rwliya TUIRPC ni achukphang Daniel Debbarma. Bureau Report, Chini Khorang. Cha salphungo bangkundri phaiwi nok sakao buphang phangnwi baiwi kwlaimani bai baikhrubwi thangkha khoroksa borokni khungtham tongthai nok. Abo bai sago dukhu mankha Osim Pal mungwi khoroksa borok. Patimo Ambasa bwkhasteni Dalubari amchaio. Haino hai phan phunuk langkha cha salphungni nokbar watwi. Cha salo watwini logi logi bangkundri phaimani bai hasteni dal bidal amchaio kwbangma lukurokni nok huk baimani phai sokphaikha koktwma. Abo hai kheno cha salphungni Ambasa bwkhasteni Dalubari amchaio nok sakao buphang phangnwi baiwi kwlaimani bai baikhrubwi thangkha khoroksa borokni khungtham tongthai nok. Abo bai sago dukhu mankha Osim Pal mungwi khoroksa borok. Logi logino Ambasani Kulai Sakam nogo twlangwi thangkha bono nokni bororok. গাছ জ্বলাইয়ে, রাস্তা জ্বলাইয়ে ড্রেন হইছে। ড্রেনের উপরে গাছ আছিল দুইটা। এই গাছটি মাটি ভাঙা পড়ছে আর কি। মানে কেউ ব্যথা ট্যাথা পাইছে নি? ব্যথা অল্প পাইছে, অসীমে একটু ব্যথা পাইছে, আর কেউ ব্যথা পাইছে না। কয়টা ঘর নষ্ট হয়েছে? তিনটা। তিনটা বা চারটা ঘরের মতো নষ্ট হয়েছে। এটা কোন সময় হয়েছে ঘটনাটা? ওই তো 6:30। মানে ভোর বড়, 6:30। বড় বাতাসটার সময়? হ্যাঁ, হ্যাঁ। Abo hai kheno cha salni nokbar watwio Ambasa bwkhasteni dal bidal amchaio pherangni pillar tei buphang waphang baiwi kwlaimani bai chapsani bagwi muthupjagwi tongkha Assam Agartala lahar kotor. Ambasani simi Sekharni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। How do you want to learn in life? Closed inside the four walls, thinking numbers and noting down words? Well, it can be. Or is it finding possibilities? Looking deep into your dreams, taking small steps every day, experiencing what you read. It's altogether being a different breed. You learn with fun. That's what you want in the longer run, right? Living life the way you want, learning from the best. You can never be bored. You just can't. So when we say, "How do you want to learn?" we just want you to leave no tables unturned. 'Cause we know you can learn anyhow and anywhere in life. But the best way to learn is here. ICFAI University Tripura. Life is here. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Dal bidal scheme ni bisingtwi tongkosong lukurok je sep saprok manwi tongmani, abono muitu khlaimani logi logi lai thangjak jorao manjakmani jwngjalrokno bo muitu narwknani nango. Cha salo Khowai Town Hall nogo amchaini beneficiary rok bai kok salaimani seminar pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Cha sal horo Tripura hasteni thangnai AA01MC8323 marini khungsa container malkhungo manjakha 44 packet siddi kwran. 44 packet bisingo tongo 550 kg siddi. Patimungo container malkhungni driver tei assistant no romkha Assam Cholaibari thanani police. Manjakmani siddi rokni hatio hati dor 55 lakh ni slaibo kwbang wngnai. Haino hai tolao ongkhorkha petrol tei diesel ni mulaja. Petrol tei diesel ni excise duty o 8 rupees per litre petrol tei 6 rupees per litre diesel khe kisa rwnani uansukmung naharkha ha kotor haphang. Cha salo tweet khlaiwi o koktwma saklaikha Union Finance Minister Nirmala Sitharaman. Abo bai petrol ni mulaja kisanai 9.5 rupees tei diesel ni mulaja kisanai 7 rupees. Abo hai kheno Ujjwala gas scheme ni gas cylinder o 200 rupees khe subsidy rwjaknai hwnwi saklaikha ha kotor haphang. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongbarino bwskango tonwi cha salo haino hai 40 family ni 111 voters BJP, IPFT tei CPIM bodol yakarwi romkha Tipra Mothani bana. Bodolni bana yapharwi borokno ramjak sogwi naharkha ADC ni Deputy CEM Animesh Debbarma, MDC Robindra Debbarma tei West Zonal ni Chairman Ranjit Debbarma akosong. Sak bedogwi phainai joto adongrokni bagwi bebagwi kaibrwi chisa sanmungo ha kotorni Home Minister Amit Shah bai malainani bagwi kokrwi salo Delhi thangnai TUIRPC ni khoroktham adong. Cha salo Rajakhor Oglini Kunjabon Quarter Complex o kaisa kokthum panda ringwi o koktwma saklaikha TUIRPC ni achukphang Daniel Debbarma. Cha salphungo bangundri phaiwi nok sakao buphang phangnwi baiwi kwlaimani bai baikhrubwi thangkha khoroksa borokni khungtham tongthai nok. Abo bai sago dukhu mankha Osim Pal mungwi khoroksa borok. Patimo Ambasa bwkhasteni Dalubari amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Cha salo Rajakhor Ogilini Melarmat amchaio bicycle khoknani phaiwi manjakha khoroksa sikok. Bini mung Biplab Bonik, tongthai Doleshwar amchaio. Paithago o sikokno police ni thani yaphar rwkha amchaini lukurok. Sikokrokni akarmao belai jwngjalo tongo Rajakhor Ogili amchaini joto tongkosong lukurok. Sabrumno Rajakhor Ogili amchaio kaisa kaisa nogo eba kaisa kaisa phal nogo sikok hapmani patimung patio. Abo hai kheno cha salo sal kwthang kwthang se Rajakhor Ogilini Melarmat amchaio bicycle khoknani phaiwi amchaini lukurokni yago manjakha khoroksa sikok. Bini mung Biplab Bonik, tongthai Doleshwar amchaio. Loge logeno police no rohorjakha koktwma. মেলার মাঠে দেবী ফাস্টফুডের সঙ্গেই একজনে বাইসাইকেল নিয়ে আইছিল কি কিছু কেনার জন্য। ওই সময় হে আইসে, এসে সাইকেলটা নিয়ে গেছে গা। তো এর নাম হইলো বিপাল বণিক কইরা। হ্যাঁ, ধলেশ্বর হয়তো বা ওর বাড়ি। একটু দেখাই দেবো এরে। হ্যাঁ, একটু দেখাই দেবো। আগেও চুরি করছে অনেক জায়গাতে। চুল টুল নাই, কাইটা দিছে। করছো তো? হের ড্রাইভারের হের অ্যাড্রেসটা, অ্যাড্রেসটা। Paithago kisa misa swprakmani yagulo police ni thani yaphar rwkha bono amchaini lukurok. প্রত্যেকটা দিন এসআইটি আনতে গেলে মানুষের মোবাইল। Rajakhor Ogili simi Pranabni kokthum chini khorang. Crime and Corruption Control Awareness Society ni saktarmung bai koktwi salo Agartala Press Club o khlaijakha sak muchungwi kaisa thwi rwma panda. Pandao narwk wngwi manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar. Kaham kwrwng tongnani bagwi chamung chanani nangmani hai thangwi tongnani bagwi sak hamyarokni bagwi nango sakni thwi. Phiyaba hasteo thwini biyalni bagwi nangmani jorao thwi mayani bagwi kwbangma sak hamyano thwinani nango. Abo hai tongkhor sak sakni thwi rwui sak hamya tongnairokno thangwi tongnani sep khlai rwnani bagwi Crime and Corruption Control Awareness Society ni saktharmung bai Kokti salo Agartala Press Club o khlaijakha sak muchungwi kaisa thwi rwma panda. Pandao narwai wngwi manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar. আজকে এখানে Crime and Control Corruption Awareness Program, তাদের উদ্যোগে তাদের আজকে জেনারেল কনফারেন্স আছে এবং blood donation camp. আমি তাদেরকে সাধুবাদ, ধন্যবাদ জানাই। তারা এমনিতেই সমাজের অনেক কাজ করে থাকেন, সামাজিক দায়িত্ব, সামাজিক কর্তব্য হিসাবে তারা বিভিন্ন সময় বিভিন্ন ক্রাইম করাপশনগুলি যাতে না হয়, অ্যাওয়ারনেস করা হয়, যাতে বিভিন্ন সমাজের বিভিন্ন করাপশন আমরা অনেকটা জানিও না, আমাদের এর বিরুদ্ধে ছোটোখাটো যদি আমরা বিভিন্ন এনজিওর মধ্যে লড়াই করি, অনেক বড় বড় করাপশন কিন্তু বন্ধ হয়ে যায়, ক্রাইম বন্ধ হয়ে যায়। বিশেষ করে বিভিন্ন স্তরে অ্যাকচুয়ালি ক্রাইম কতভাবে হয়, এটা আমরা অনেকে জানি না। তাদের মাধ্যমে অ্যাওয়ারনেসের মধ্যে জানি যে এগুলি ক্রাইমের মধ্যে পড়ে এবং ক্রাইমগুলি বন্ধ করা যায় যদি আমরা একটু সতর্ক, সচেতন থাকি। তো তাদের সামাজিক দায়িত্ব হিসেবে এই কাজটা ওনারা করে থাকে এবং আজকে blood donation camp, আমি শুনেছি প্রায় 30 জনের উপরে রক্তদাতা রক্তদান করবেন। কারণ রক্তদান শিবির আমি অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ এই কারণে যে আমাদের রাজ্যে যে ব্লাড ব্যাংকে চাহিদা এবং যোগানের মধ্যে ভারসাম্য রক্ষা করে এই ধরনের স্বেচ্ছা রক্তদান শিবির। তো যত বেশি রক্তদান শিবির হবে, ততটা এই ব্লাড ব্যাংকে রক্ত স্বল্পতা কম হবে। আমরা লক্ষ্য করেছি যে বিভিন্ন সামাজিক সংস্থা, ব্যক্তি, প্রতিষ্ঠান, রাজনৈতিক দল আজকে তাদের পারিবারিক অনুষ্ঠান হোক বা তাদের প্রতিষ্ঠা দিবস হোক, যেমন আজকে কনফারেন্সে ওনারা করছেন, এটা আজকে কিন্তু একটা উৎসব আকারে এই রাজ্যে মানুষ ব্লাড ডোনেশন করে থাকে। তো আমি আশা করব তাদের এই উদ্যোগ সফল হবে এবং আগামী দিনও তারা সমাজের জন্য এই দায়িত্ব নিয়ে এই কাজটা করবেন, এটা আমার বিশ্বাস এবং ধারণা। এবং আজকে তাদের যে কনফারেন্স হবে এবং blood donation camp সফল হবে, এটা আমার ধারণা এবং আমি প্রত্যাশা করি। Pandani paithago thwi rwnairokno berai naikha AMC ni Mayor Deepak Majumdar no khobwi Crime and Corruption Control Awareness Society ni adongrok. Rajakhor Aguli simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang. Cha salphungo bangkundri phaiwi khungnwi phalnok sakao buphang kotorma bai kwlaimani bai baikrubwi thangkha khungsa salon tei khungsa tiffin phalnok. Abo bai muthupjagwi thangkha block chumni lama. Patimung Amarpur bwkhasteni block chumni amchaio. Haino hai haste gwnangwi uphla kaphra charwi kwlangkha cha salphungni nokbar watwi. Cha salo watwini logi logi bangkundri phaimani bai hasteni dal bidal amchaio kwbangma lukurokni nok huk baimani phai sokphaikha koktwma. Abo hai kheno cha salphungo Amarpur bwkhasteni block chumni amchaio bangkundri phaiwi khungnwi phalnok sakao buphang kotorma baiwi kwlaimani bai baikhrogwi thangkha khungsa salon tei khungsa tiffin phalnok. Abo bai muthupjagwi thangkha block chumni lama. ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে, এই কারণে আমরা দেখতে পাইছি। এই জায়গাটা কোন জায়গা? এটা হচ্ছে কানাড়া ব্যাংকের মানে ব্লক চৌমুহনী? ব্লক চৌমুহনী, কানাড়া ব্যাংক। কি কি ক্ষতি হয়েছে? কি কি দোকানে পড়ছে? এই তো দোকান, কি দোকান? শিল দোকান। সেলুন, সেলুন। আর একটা হলো রেস্টুরেন্ট। রেস্টুরেন্ট। এমনি মানুষ ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে নি? না, মানুষ ক্ষয়ক্ষতি। মানুষ ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে না। যদি আরো কিছুক্ষণ পরে পড়তো গাছটা, তাহলে হয়তো বা ক্ষয়ক্ষতি হইতো। এই রুটটা, মানে রুটটা কোথায় কই যায়? এটা তো ব্যস্ত রুট, এটা তো ডালাক লাগ যায় এই রুটটা। অমরপুর ডালাকের লগে সম্পর্ক আছে, ডালাক বাজারও। রুটটা তো পুরো ব্লক হয়ে গেছে। Paithago Dodro amchaini naikol ojamarok phaiwi haphangni adongrokno twiwi lamani buphang normani yagulo haino laharo chengphirkha thanglaisu. Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Flat 25% khaiklaimung. Bebak manwi paimungo tongo sokat. Terni bagwi kwcham rangchakni kanmanwino swbaiwi kwtal rangchakni hallmark gwnang manwi painani sep kaham rwjagwi tongo. জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। How do you want to learn in life? Closed inside the four walls, thinking numbers and noting down words? Well, it can be. Or is it finding possibilities? Looking deep into your dreams, taking small steps every day, experiencing what you read. It's altogether being a different breed. You learn with fun. That's what you want in the longer run, right? Living life the way you want, learning from the best. You can never be bored. You just can't. So when we say, "How do you want to learn?" we just want you to leave no tables unturned. 'Cause we know you can learn anyhow and anywhere in life. But the best way to learn is here. ICFAI University Tripura. Life is here.